शुक्रारा मंत्रीमंडळ बसका जाली. लिजा भायर पडून आशिल्लो, नोंदणी करूंक नाशिल्लो मायनिंग डंप सरकाराच्या इन्व्हेंटरीत घेवपाक मंत्रीमंडळाची मान्यताय. म्हणजेच फाटले फावटी अनइन्व्हेंटरायज तांच्या लिस्टान तांच्यांनी दाखोवंक नाशिल्लो, ओके, असो ओर पडून आशिल्लो तांचोच, ओके, तो जो आसा पळय न्ही तो हां, it's outside lease. Dump policy is different आनी ताच्या भायलो तांचो ओर पडून आशिल्लो तो. हय, तो मागीर डिसिजन हो पयलीं आमी लिस्टान हाडटा. जीएमसी आनी मडगांवच्या ईएसआय हॉस्पिटलांत वेकंट आशिल्ले पोस्ट भरपाक मान्यताय. Second is an permission for the four post of medical officer in the blood bank in the Goa Medical College on the contract basis. Appointment of the pharmacist on the contract basis under the Employees State Insurance Scheme, ESI. Appointment of the physiotherapist for the 100 bedded ESI hospital in Margao. Proposal for filling of the one post on the lecturer in the Department of the Radiation Oncology on contract basis in Goa Medical College. Proposal of filling the one post of the assistant professor in the neuro and vascular intervention radiologist in the Department of Radio Diagnosis in the contract basis in the Goa Medical College. Proposal of the filling of the two posts of the assistant professor in the Department of the Cardiovascular and Thoracic Surgery on the contract basis in Goa Medical College. कुर्टीच्या veterinary हॉस्पिटलाचें repairing आनी रिनोव्हेशन जावन थंय कॉलेज येवपाची. Repair renovation of the existing building of the veterinary hospital at Kutti for the new government veterinary college. Goa लोकसेवा आयोग नियमन 2020क मान्यताय दिल्या. Proposal for the amendment of the Goa Public Service Commission Regulation 2020, various ह्याच्या संदर्भातले सिनियर रुल्स जे आसा ते चेंजीस केल्ले ते जीपीएससी अमेंड करता. Bureau report, prudent.